Канаш районӗнчи Аслӑ ялта пурӑнакан Григорьевсем хӑйсен вӑйӗпе ферма ҫӗклеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланни кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗх кӑтартма тивӗҫ мӑшӑрпа Елизавета Зайцева паллашрӗ. Григорьевсен ҫемйи чӑмӑртаннӑранпа 13 ҫул ҫитет. Эдуардпа Алина тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ача пӑхасси чӑх-чӗп ӳстересси мар тет ҫамрӑк мӑшӑр. Ял ҫыннин шалӑвӗ пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт та пулин ҫемье тупӑшне ӳстерме май килет теҫҫӗ Григорьевсем. Ҫемье пуҫӗ йӗрке хуралӗнче вӑй хурать. Выльӑхсене вара вӑл мӗн пӗчӗкрен юрататӑп тет. Ӗнесене выльӑха пӗчӗкрен пушкасене юратнӑ та. Усалса пӑхам-ха тен. Тытасси пулать-и, пулмасть-и тесе. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек усрама пысӑклатса пытӑмӑр иле-иле. Халӗхе миҫене сирӗн? Халӗхе 9. Нумаях та мар-ха ӗнтӗ вӑл. Кунне мӗн чухлӗ тупӑш илетӗр сӗт суса? Ну, халь ҫак. Вот в среднем ларать, ну, 12-13 литр. Григорьевсем ҫакӑнпа кӑна лӑпланса лармаҫҫӗ-ха. Малашне выльӑх ӗрчетес енӗпе ӗҫлесшӗн. Хальлӗхе витере тӑватӑ сӑвӑнакан ӗне, пиллӗкӗшӗн вара пӑруламалла. Выльӑх апатне те Григорьевсем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна валли вӗсен 4 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Хуҫалӑхри ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлама вара пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнни пулӑшать. Хамах ӗҫлетӗп. Упӑшка ӗҫе тухса кайсан суткине тухса каять те ирпе пуҫласа мӗн каҫчен тепӗр ирчченех хамах. Ачасене те хамах пӑхатӑп, килтех ларатпӑр. Хам ӗҫлени эп дояркӑран, ҫантан мана ҫӑмӑлрах уже ӗҫлеме. Ӗне пӑхма кашни ӗни хӑй тӗрлӗ, хӑйӗнпе калаҫас пулать. Вӗсем тоже ҫилленеҫҫӗ, тапаҫҫӗ, тоже характерӗсем пур ҫын пекех. Ҫак витесенче ӗнесене усрама меллех мар. Пахчара 20 ӗне вырнаҫмалӑх вите тума пуҫланӑ. Ӑна та хӑйсен вӑйӗпе, сӗт сутса пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе тӑваҫҫӗ. Григорьевсене хулари лӑпкӑ пурнӑҫ илӗртмест-мӗн. Пурӑнма пӗлсен ялта та аван теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.